grúpa rap Lonely Island an áran agus an damhsa seo a dhéanaart le Nicki Minaj. Is damhsa grán é, mar sin buin tatamhas agus chéthar fór. Mar sin seo lein an creep. Anis, le tús a chur leis an creep, ma tá brís siart tairn suasiad. Níl tú geirí a bheith gur go cool sin níos mó. Anis, tá na cosa I teart suas. Cho fáilta is féidir leat. Suas an aird. Níl sé, jas, níl sé náim sa bheith gáil anta. Nis, na leabhar, ba bhfuil méad a gráine agus na leabhar a gáil ó tíú go tíú. Mór fasta. Anis chuirmid na leabhar, lena casa. Agus le déanamh a chur leis, cai se bheith in san é. Tá tú I gaisteart an seo níos mó na damhsa. Chur character an. É na gráine. Rud a bhí a smaoineann túar, ché leis, agus bhí ag sprí leis. Sin é an creep.